ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ثم الصلاه والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فعلا وننام نام نيغس سوماني فعلا كوتو وننام كنغل كوتو وننام سيغل سونغ نيني وننام هو أن كنغي إساب لا كنغ دا نيني هو أن منم سي إساب لا منم دا وننا كنغ دا كوتو بوسو لاتل رين كوتو نبي آم وغلا لا زاكرين بلا صحاب la lelo ne na po ba mani manare hal to takdin ral dare ril ke je winam gafa la dum be ni gafa wa alla en so hon ni taba en ko to winam to na fodo winam gafa ti a qur'ana ki wu po la dum be oto ko to winam to na ko ril ni himbe po ril ka ni hin dalo real sami suratul a'raf ya aya sinta aya ko la pisinu zingi la real sami

name youl Twen nam lazan ne ton youl li aamm da tare sunù winnname yolzu hun yla fali. Tsin kan wenname yele teen yo su gu go bu fakile win nam zeke la wennameele ya sa faasa ak tobu ha fahamnname yo gu bum fakil lifse bang ya alla ya Allnaam la wenna ma youlzu na gubi.

Yawen nan mwondogl fwo, yawen nan met fwo yisi, tifo tondor ndika nan fwo ligi dandite, ntou mne. Ril nyan wale pa boumning ya hara mwondog fwo. Yal nyan watebe fwo ligide pon. Tifo ligide pon nan tal barke. Nifo mpe yi zaka sababinga. La zaka fwo an yisi, winen nan mnen yil gafo al zeka, winen nan mnen yil gafo al zeka barke. Fwo nan li pa mafye l somde. Lebe ya woto, kivu nin ton mbe woto, ya mannen l kivu. Ril sa kan li be yemi, nd ãsegd n maan maan neer sɩd t sẽn tog n yɩɩda tõnd tẽnga sẽn be alhal ninga tɩ zot ba yaa wʋsgo rɩl fo mi ã n tar tõoga yaa bil fya wʋsg fo miãk nsõng f ma-biisi fo ma-biis nings sẽn yabf mong-b rẽmba f m-bs nngs a tar tgãɩl wnnaam yʋlsga a gã ne nns ysdb zakã la neb nins sẽõ nsn kõt sɩda ne wẽnnaam dalil nãmba للي آية كان آية آية كوالا سورة الأعراف هاي يبينين كي ته سورة الأعراف يا ونام هي لنام زكيا يا آية كوالا بيسنو لا يوبي واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم سرعا للي وطي ونام كوية غان كين آية وباسو وطي بني إسرائيل يهود نمبا ونام يعني ونام Bukou sou pou lame. Mwen nan na man pou lame nan man nge se. Man nge se la mwen nan man ba. N sa kal veni bumbou te bura man wote nan nge se venan tuyen bi penan tou. Ya zarpe nge se la. La mwen nan man ndorol ba. Rili mwen nan konbe la sa kal le. Ti sipil dare bura to uh, nyan kizimye bakon we. Rili wote e sa kal lan konba. Ti sipil dare, blek yenge bakwen ton yor zima yi. Ti win nam yaw man zalbe ka, ti sipil dare, zima yi temi, yi te kouman zougou, ti bine, li lo te zalbe ngesa ka, ti bame ki yis win nam kwaya kaya nan ton yor zima, win nam yingida wot blamana, ti win nam nan toks bame toks ka. Tonon pap nan feninge zing kange yandaten yile, wakatninga win nam ton yon zalbe fofuhye dislama.

aw mu'adhibuhum 'adaban shadida wina mko ya lawto tibam maram ba zama san jinni ponyele ya bunti am sa and bamba ni nere basiba tumin nam nasiba ba ya wala ton ni dabu mizi tinem beben ki hir munde ne bebe man tum hum ba zemsi tinel ladin sa alba tinem jin be yele ay basiba ran sa alibi basiba tum nan tum ba ma basiba le rilli woto pasiya gadi rilli winnam sa gala tirsa altab ni nere wina samsa bani israil dem ba tibra yimi yene bu pasa antab ni nere bu pasa antab ni nere bu pagira otab ni wenga ril tondo ye lislama lislama ba wina tondo tin hawa ya wenga bir sagale ba wa mikemi ne ni ngun tum ne wenga tuma ne ni da wen ki za tuma yam getam da saba sagal gafana nafi futon dinam sagal gafana nafwe tuminam lobi yol suwa sunuwa uzu wa wa fo na te ta zagala ninka ngai a patun tube ninka ngai a patun bas tum ninga tumai tuminam wa kite in yol su sunuwa lobli ma nga sunuwa ta bas ri fa gille le tube in yok dina kanka yi nan ni hinda ba tubo nan ni hinda ba dina fo halan kausa ri le ba fo antetive tu fo to ko sa na na fe ya fo ninga la le kai ra bas to so kai

انام زكيه ايرن لوودو اايا كوابل بيسي وبلا ناسه سوره الاعراف ايز امبود ما زو ننام يلمي وبلاوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون ريلو ننام تي... انام زكيه تي تي وين نام؟ انام زكيه ازرب ننب مرنب نيل سومسه توم سومسه لا بيرو ريلو ننام زرب غا نيري nema nan ba labbalawo nan ba. Wani na mun zarafa yi ba fan gilli. Ban ga tun mun kotu fo nema wa. Tun yamta ya zarafa lawo. Wani na mun zarafa lawo tun. Ya hana zarafa na an Fa hun fa am nema fa na ma na nema na ni boy. Fa na dikin tun wani na bi fa kisa wani na. Wani wa fo ya zarafa ko. Rili fa hana wa ne tun bai. Nema ban wakat fan gilli. Ta ya nema bale. Wani pa wa ta ya zarafa ngesa lari me. Rili wani na mu tun wani wakala me. ريلي فور هانبي تي واتفو ريبونت وين واتفو فشارو بيرا وينام يا فانغي لي ازاربو وينام زاربو دفو ني نيري لازارفو ني وين يسا ني ني بالاونا ميسا ريلي نام ميمبان وينام الحال نما يوفانغيلي انما فانغي الشغل سون دا نام زكيها كيت سوره الاعراف فقال فمن بعدهم خلف ورثوا الكتاب ياخذون عرض هذا الارنا wa ya kulu na sayo faru lana. Ote ya nebu koise, ya bani isura wa ili demba, toso la anto sota. Ti taurata, amuswa ne pori ndema lor pori. Nebu nyoro wa, nebu nyoro wa ya, tu wina kom kafu namba. Wina mkombu taurata we, taurata hiya musa, nebu nwa ya musa lor pori. Te putare kafa. Te bambare mba ya, te bumni ginsa al taurata pangu tupira mana ya, bamba kisi da mani yilikanga.

وإنما سبناه أننا غير <applause> زابد فهو بس عن كيس وين تفياهم ميال كان عليه ليل فهو كيس ويندي إن تيكي تينما يوصل نابا وينما يعافون نابا نان كيس ويندي فهو سعد زوج ويندي فهو الله لا فانغيلي هاي باء ونعم مكوي يلي أنام زكيا يا سورة الأعراف فقصص القصص لعلهم يتفكرون وينما سأل النبي صلى الله عليه وسلم تطخ سفورن دم بان Torswa nanm houn louwa, nebo houn louwa ou torswa. Hiswari nanm nisoun louwa. Tepala hiswari nanm ba torswa ou, anan anfan neb nisi, anan kila neb nisi ya yaman rem tarse. Tarse ya nteke mbase. Wala ba an torswa hiswari, nebo ndazin tawre, nkise win nanm twin nanm halkwa. Dibin dazin tawre ya, houn nanm dazin tawre, nkise win nanm twin nanm kitbe lebo, ouro nina, moun zem se, moun moukoutou, win nanm sipakwa ba. ne mi sin tarbiya ma hankilin risuwar kansa la tos bamba ba mi yayi da min tekin base lui bumninga bumni nga nda nga ta wura rili bumni pa wai rilli in ki tun nam sa'a la nabiya ma sallallahu alaihi wa sallam ta de ma tos ne mi sin da lo ta tos ho tibna an ta san ba nga mi tunin nam rili an waya aya hi suratul araf aya ko wala fisopoila ayobe da hayi yi ke ta suratul araf nam koyawa hin yi Lahum Qulubu la ƙwararuna ya, biha. wa lahum Ayayun Laya biha. biya wa lahum Adanun Laya ƙwararuna biha O ta yi kifin nanba, Ni min zan ba ko tisi niwinna ma sifnan lau tun. Tima Maremba, bɛ tara sunya. Ti parikidin sunya ntazi, bɛ sunya bɛ bi. Butala nini, ti ni ya bumuhimma na fi bi. Bɛ tara Toba, toba fana bi. O ta yi tenir fa gili sa dan za ra mengni sif kanga fo hun win ko fo yama fo sa ran ta sa mi man bum ni hna na ba ri yama yon lewoto win nam ko fo ni na fo sa gesa bum ni hna ba do win nam ko fo ni a yon da lewoto to ba mi e woto ke la bum ni hna ya wazu al qur'ana la zin sam payinre amma fo hon wari sunura fo ta sa nan ton ta siela mbaw diam bum ni na yel kanga pana na fuya ni dam batali yam fuya wa runga ba de runga la wina mpa kwa yam da wina mpa kwa fo yam tuvika ning simpa zingi ni fram ya auto tuba mi ya auto da yi ba ni kete sura tu alaraf kwa nda tu bi auto wina mi ya la wana mzeki yam waladina kathabu bi ayati na sana stadili yuhum min hai thula ya alamun tine mni si sinki fle ne mni si yaase ni aya namba ni Ana vungwa ban malenba, anan basa ban malenba. Zi yin, un wanyon koupa zi yin li yi bon bon pomi. La te ete bon. Demi li si ya kifon nan mba. Nkifon li yon nanm ayan nanm ba. Yon nanm to yon basa ban malenba. Te bene yon ma poron. Te vwe mdi vwe mnon poron. Te pote te ban maye pon sa me. Mik ti yon nanm, yahan mba habo to. Nda to yon koupa zi yin la. Yon nanm wanyon koupa. Yon nanm wanyon koupa paton farey.

kongo tol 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 inti kim taba inti ya aya kanga yele ti ani yeng ta la win nam nan ba ma fan yi fo shaadu zo ye wonde li ya win nam de li loto ya win nam ta ma sla loto win nam yele ta nana ni ba ma fan ki li yi yore inta ye hawa ye adama nana hawa yi adam si sifu na ni mbuyi da fan yi ba mba ari li ya dalili ya dalili kasnga ya win nam dalili da hanyi ne. يا وين نام يلا نام سورة الأعراف مو يسا يا آية كوبسي لا آية تابو وين نام يلا قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي فون وين وينام سال النبي <سؤال> صلى الله عليه وسلم تيلي وين نام بوس الله النبي أما ينعا تيلي أري هن توزدي أري ما هن توزدي أم بيا هي آية نام يا يا هي وين نام يا وينام ما نواحي إنكم أم

ya kwa mwenda tine ba nini yale lili ya wotu aya ba asoko nji surat la araf mwenye ya aya kwa bala kubsi la aya nase unna miyela namze wa idha kuli al qur'anu fastamiu lahu wa ansitu laallakum turhamun qur'ana hawa karam yam hawa wum qur'ana karam ngwa bi sindi nore bi kele kele qur'ana sindi nore nkele qur'ana bo yi san sandi ina paam yol sogo san san de ina paam win nam yol sogo al qur'ana pogi la win nam be ba al qur'ana ya win nam goma win nam nam zeke kel al qur'ana ti na paam nafa ba yol sogo be qur'ana pogi win nam goma be qur'ana pogi sa al sa be qur'ana pogi e, gida gra be qur'ana pogi yam han kel yawa ntu yawa yam nam paama yol sogo win nam nenge el ko to win nam tu win na yol sogo e, ni qur'ana -um ni be qur'ana pogi win nam nafu bum be qur'ana تهاني بيني يا سورة هم يا سورة الأنفال سورة الأنفال آية رينع هي سورة الأنفال بقوله لوتو وإنما يلا نمزك يا وأطيع الله ورسوله إن كنتم مؤمنين وإنما يلا تون وينام لا تون وينام تون توما تهاني ميت يا الإسلام ها ميت فوق الإسلام فوين تون دما النبي صلى الله عليه وسلم تون دما لبنان بانه فهاي تفي الإسلام تومني من نامس بس بومني نامي في الإسلام تقومين إنه صلى الله عليه وسلم وانه يسونا، لف بس تقومينها إنه بيأمر صلى الله عليه وسلم جيّد نيل وتلف الدين من رعاية، ليل زين كعالة بانعده، فل سورة إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله wagilat qulubuhum ya yi bin sabasi ya suratul anfal munna mem dia mumin na masifa da wina mun ke din sifu to na mzekya e ti bange ti mumin na ba sit kont ba ba mala ni bni si wina am goma han to hospitalre qur'an han karam nin ni labsu ya ndi gimdi labsu ya ya si de labsu ya zo to wende ya wa li ma ng ta ma se ril mumin ha o mumin goma wina am sa kal rigimdi. a suna ta amase nazi in benin yawon yanzuwa ya ta amase a lili islam fahimtali shi alamuwaɗo a mai ban winnam goma la zo yi winnam da hanyi ne ke da surat al’amfawar yana yada zakiya ya aya ya aya a pisilani sun yi surat al’amfawar winna-me-yada mai ina ma amuwa-lukun wa auladukun komba we arizeka ban ba ya fitna ni yan ba ya fitna son wani wawa arizeka na yi sababu ne da hali kɛ son wani na yi sababu ne da basuɲɛ na mu tɔmɔ don son wani wawa ne da na akewani kiri sɔgɔ namba o arizeka son ne da na a ne ba namba o fa be mi yi min real arizeka ya fitna ya fitina kasi nga real ya wani naman gun o ton don tir gun tun nga tiɲɛ warawa min tun tɛ kɔmba miya o ton. sonewa komo na yi sababu ne da mena sonewa wani na yi kisi mai na akwai musababi yi nga rili shi haɗin gusa da mena ta bamba biyu wa rawa mena su je bamba yi yi bere yi sababu ne tun kai son buma alke wa mudare rili shi haɗin gusa da mena su da da yi buguma da da yi sababu mai ta arzika wa taktonin kai buguma yi rili arzika fasarin dikala mai ta yi sababu ne ta kafo kai arzinuwa rili sababu kai su buguma Ko winam gudu e bamb biba we la fitna Daha yi be ke e sururatul amf anihuwa toto ya ahi a e kas winna nazeke Kollla di na kafaru itaù iru falllahù ma ko Salaf Ya e kiba ya kiba tit ton kont kiba kan ni nemni zipallis lamba Winnala Nam zekea. ya fa wani biya masarallahu a.w. iya yi nimni limni hin fali islamu nimni sun yake fin nan ba iya yi albiya yamhaunwa ke islamu yamhaun tubun ke islamu winnan na ya fa yi yamhinya bumnin yamhun tumtulo wa fa hannun tubun nemal islamun fahimta tumta wani fa islamun fagilli winnan na ya fa mai Fwantoum poumningan, hiya totoning fan, a hiya bel totoning fan, fan gili winam yaf dame. Winam yaf dame. Wahan bas fwantoum da tomda, winam yaf dame. Nou fwantoum li, fwantoum bale, winam derda fwantoum to aton. Ama fwantoum to lo, winam nan yaf fwo. Rile suno oran, hiya suno kase nga. Aya kangaya, aya piste la ni, si yi suratil anfal fwo. Rile kete ya suratil anfal, la wotou, يوم الآية باسوا لده نديك نانديك سورة الأنفال تي سورة الأنفال ساوتو كنت من نافتو نبوم نغم بي قرآن أفوغي من نام أنفان يلسي ألسونغو من نام نوب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته